Begini. Ih. Yaya minta maaf ya. Sebetulnya Yaya udah nyiapin kue ulang tahunnya. Terus hancur. Ini semua nih gara-gara lu, Sep. Kok gua? Sepatu lu salahin gua sih. Oh, tahu ah. Pegang nih. Oh, gua. Ya udah, Tuh, pegang tuh, aja. tuh. Enak aja, gua nggak mau jalan sendirian. Terus gimana? Waduh. Met. Muke lu kusut banget. Ini nih, muke terjelek yang pernah gua kenal selama ini. Eh, lu Bang malah nambah-nambahin aja. Udah dah, mendingan gua mesin minum sekalian sekarang. Haus banget ini gua. Haus nih, bawel banget sih. What? Lu nggak lihat apa? Gua baru buka. Belum siap. Oh, lu. Ya udah minta minum ke air ke apa ke? Ah, elah. Iya. Ini semua gara-gara sepatu lu nih, Sep. Kerjaannya bikin sial aja dari tadi. Udah gue bayar 500.000 ke tukang bakso, 500.000 ke odong-odong. Mending gitu gue kagak usah bayarin dah. Udah rugi gue. Ya, makanya dia suka ngerebut hak orang. Rebut hak orang. Nih gue balikin nih. Punya lu nih, tuh. Apaan sih ini lu? Nggak mau ah lu. Ini gue balikin nih. Gue bodoh. Tuh, pegang. Waduh. Gua nggak mau, Met. Met. Sembarangan lu, Sep. Aduh. Berantakan dah lele Gak boleh dendam. Gak boleh dendam. Lu udah mau gua tolongin lo, malah lu nimpa gua. Wah, kebangetan lu, awas. Weh, bang. Awas lu. Aduh. Hei, Met. Awas, Udah, Bang. Gak boleh dendam. Dosa, Bang. Kagak bisa. Dosa, Bang. Bang, udahan, Bang. Bang. Hei. Habis udah dagangan gue dikerjain dia mulu. Ah, bener-bener bikin buntung nih sepatu nih. Bikin gue sial aja. Ngapain gue bawa-bawa lagian juga? Bung Dudadang. Udah pasti bini gue yang cantik gulitik, cakep gulekep, pasti bakal seneng banget. Masalahnya gue beliin kue ulang tahun. Tapi gak ngapa-ngapa, kagak ngapa-ngapa. Biar kuping agak nyambung, yang penting dia bini gua. Happy birthday to you, happy birthday. Waduh. Nokan? Kenapa Samin? Aduh. Ujuk busrak. Ini kerjaan siapa sih nih? Bener-bener bikin sial nih sepatu. Kabur aja dah gua, daripada dimarahin. Woi, ini kerjaan siapa nih? Naruh sepatu jalanan. Aduh, kue buat pujian hati gua hancur. Aduh, kalau ada gua jedotin lu. Suwe banget. Memet, kok orang kaya nggak pakai sepatu? Katanya orang kaya, Met, tapi sepatunya cuma satu. Lu bener-bener bikin gua kesel lu ya. Hah? Rasain nih. Hah? Emang enak lu. Hah? Ngatain orang kaya sih lu. Emang enak. Waduh, kok pada kejar gua juga? Aduh, Yaya mana sih? Katanya mau ngasih kejutan, tapi belum pulang juga. Assalamualaikum. Yaya, Yaya dari mana aja? Katanya mau ngasih kejutan buat Bibin. Ini pasti kejutan buat Bibin ya. Ih, ini apaan ya, ya? Kok ya jahat banget sih kalau si Bibin sepatu butut begini. Ih. Yaya minta maaf ya. Sebetulnya Yaya udah nyiapin kue ulang tahunnya. Terus hancur. Ini gara-gara sepatu jelek. Yaya, Bibin itu dari tadi tuh melek. Nungguin Yaya pulang tuh. Melek tuh, melek tuh, melek. Nggak tidur. Maksudnya sepatunya jelek, jelek. Sabar, sabar. Makan nasi sama janda. Tapi Yaya, Oh, jandanya nggak denger. Kayaknya Bibin nggak asing deh lihat sepatu ini. Ini mirip sama sepatu idolanya Bibin. Siapa? Punyanya Bang Haji Rhoma. King Dangdut itu Yaya. Tuh, mirip kan? Oh, yang teng teng teng. Mirip kan Yaya? Persis banget ini mah. Yaya, bukannya Ria Ricis. Ini Bang Haji Rhoma. Bodoh amat ah, boncis kek, Ria Ricis kek. Ah, Bibin coba ah, siapa tahu Bibin juga sukses kayak Bang Haji. Cobain ah. Lenjeh. Ini. Wah, Hati-hati. bagus ya Yaya. Warnanya ngejreng. Kincling. Pas banget. Bagus kan, bagus kan? Mana begini nih, begini tangannya. Musik udah siap. Oke, pang, dut, dimpang, duh, pak, duh, di, Ya, ya mana musiknya? Musiknya nih udah siap nih. Duh, pak, di, di, pang, duh, pang, dong, pak, dong, pang, pang, dong, dong, pak, di, pang, pak, terpak, di, dong, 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 pak, di, di, pret. Gara-gara foto-fotonya Memet, kami semua diserang tahun. Itu dia Pak Ustadz. Gara-gara sepatu jeleknya si Memet itu Pak Ustadz. Lelek saya juga sakit. Gara-gara sepatu nih. Mana si Memetnya? Met! Bagus ya Yaya. Warnanya ngejreng. Kincling. Pas banget. Bagus kan, bagus kan? Mana begini nih, begini tangannya. Musik udah siap. Oke, pang, dut, dimpang, duh, pak, duh, di, Ya, ya pang, mana musiknya? Musiknya nih udah siap nih. duh, pak, di, di, pang, duh, pang, dong, pak, dong, pang, pang, dong, dong, pak, di, pang, pak, terpak, di, dong, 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 pak, di, di, pret. Gua kata juga apa? Renje sih lu. Yaya, Iya. sakit. Sakit Yaya. Ya. Dipegang gua belum, lu aduh, aduh. Sakit Yaya, sakit. Aduh, kayaknya kaki Bibin keseleo deh. Ini kudu dibawa ke tukang fotokopi, tukang ngurut nih. Yaya, aduh, jangan marah-marah sama Bibin apa. Dari tadi itu Bibin kan udah nurut. Bodoh amat. Aduh, Nih, sakit. diam, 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 diam. Aduh, tuh kan sakit banget. Aduh, lu bener-bener biang kerok lu. Nih gara-gara lu nih, bini gua keseleo tau kagak? Ah, sial banget, suwe banget lu. Aduh, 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 aduh. Genteng dari mana jatuh tuh? Yaya, Bujuk busrak. Yaya, nggak sakit kan sepatunya? Ada juga lakinya kagak sakit sepatunya. Nggak sakit kan ya? Kang Murut ayo. Aduh, ayo, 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 berobat, berobat, berobat. Apa dia? Ini. Oh, salah ya? Yung, Salam. Lim. Pecel lele, Lim. Udah lama nih gua nggak makan pecel lele lo nih. Iya Pak Ustadz. Mesennya lele apa ayam? Duh, duh. Lu kenapa ngegang begitu? Ada masalah apa sama lele lo? Hah? Lele saya sih nggak apa-apa Pak Ustadz, ada semua. Cuma ini tadi masalahnya si Memet datang ke sini, Hah? bikin rusuh. Dia ngelempar saya pakai sepatu. Kena dah tuh lele saya. Oh gitu. Kenapa lu nggak tangkis? Iya cepetan sepatunya Pak Ustadz. Oh. Dulu. Kenapa mungkin lo pada? Ini Pak Ustadz, gara-gara foto-fotonya Memet, kami semua diserang tahun. Itu dia Pak Ustadz. Gara-gara sepatu jeleknya si Memet itu Pak Ustadz. Lele saya juga Sakit. Emang gak beres tuh anak Pak Ustadz. Si Mehmet dan si Asep harus kasih pelajaran. Sabar, sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Allah sangat dekat sama orang yang sabar. Iya, udah, pergi, pergi sini. Bang Salim, mau ikut gak? Iya, pergi. Pak Ustadz, Jangan ribut ya, ingat. Apaan? Saya mau ngikut mereka ya Pak Ustadz. Saya juga mau bikin perhitungan sama si Mehmet, ya. Ya udah sana. Lim. Yang layanin gue siapa? Hah? Udah, Pak Ustadz mah ngelayanin sendiri aja. Saya udah percaya banget sama Pak Ustadz. Nggak masalah percaya, ntar kalau gue dipatil sama lele gimana? Ah, rese Salim ah. Dengan gue nyusul dah.